For this video, I wan tell una wetin go help una know whether you dey owe fee or you no dey owe fee. Remember, for all my videos, I dey tell una say any woman wey no dey owe fee no fit carry belle. If you wan know all these things, abeg make you share this video, follow my page, turn on your notification bell, share my videos, and God will bless you. This na question wey a lot of you dey ask me. I go dey use the word OV because of the people wey we dey use their this thing. I believe say una dey understand my country language. A lot of people dey ask me say, ma, how we go take know say we dey OV or we no dey OV? And I don make this video several times. I no know whether una no dey see am. But here now, I go tell you whether you dey OV or you no dey OV. The first thing wey go help you know whether you dey OV or not be say your mensi mensi, you dey see your mensi mensi every month. If you no dey see your mensi mensi, any month wey you no see your mensi, na im be say that month nothing like OV. The first thing wey go tell you whether you dey OV or not na your mensi. If your mensi no come, just know say that month no be for you for OV. And again, I wan make una know say no be every woman wey dey mensi dey OV. Yes, most of you no know this. Somebody dey ask me whether if I no OV, I fit carry belle. My answer to you be say no. OV must happen for you to carry belle, because when you OV, the egg go come out. Na that time your husband water go come touch the egg. The egg go now turn to. So if you no dey OV, no way wey you fit carry belle. This one no get two answers. If person dey tell you say, oh, you no dey OV, you go carry belle, go tell that person say, Tochi say na lie, na pure lie. So the first thing wey go make you know whether you dey OV or not na your mensi. If you dey see your mensi, at least you go get hope say you fit OV. But I don talk say no be every woman wey dey mensi dey OV. So another thing wey go make you know whether you dey OV or not, e get the thing wey dem dey call cervical mucus. That cervical mucus dey play three role. One, e dey tell you when your body dey ready to carry belle. Two, e dey help dey protect, dey guide that place for against infection. Another one, e dey help your husband water go far. So when you don dey reach the time wey your body dey ready to carry belle, I hope say una dey understand. Na im make I dey laugh. Me too wey dey speak this country language, e dey make me dey laugh, but make we dey manage am. Because if you dey call am the way wey you suppose to call am now, these people go say kpa kpa kpa, they go tell you this one, this one. I no want their wahala. Make I jeje dey use our country language, and I know say you dey understand. So that cervical mucus, if e dey come out, na im be say your body dey wetin the English people wey dey call fertile. Na im be say you dey kakaraka, you dey kampe, your body ready to carry belle. And again, e dey help your husband water dey go far, go meet the egg, make two of them discuss whether they wan turn into pikin or not. Another thing be say during this time, your breast go dey come, you know, some people go pain them, some people go be like say e dey heavy. Na wetin dey tell you say your body don dey ready and you dey OV. Another one, some people go come see something wey dey come out from their, you know, that side, like e go dey pink. You know say you dey OV. Another one, some people go come dey feel say dem dey feel pain in their lower abdomen. That one na another sign say, oh, something wey wan happen. Oh, OV wan start. Oh, OV. I know say people wey get 5B, 5B and all that, they dey feel am, but this particular one dey happen in the middle of your this thing. You know say your body don dey ready to release egg. Una dey understand me? Abi I dey talk to myself? Oh God, abeg, help me teach my people. If say you understand my country language well well, abeg make you dey help me to dey translate am for comment section. So understand our country language, go listen and they go watch and they go learn. I hope so. Another thing wey go help you know whether you dey OV or not, within this time, you go dey crave for food. Anything wey pass, you go feel like, "I want to eat am, I want to eat am, I want to eat am." And another one be say your cervix, go dey soft and e go open. When you no dey owe V, when you no dey fertile, that place go strong, e go hard, e no go open. But when you don dey enter your OV time, if you touch am, e go dey soft, e go dey open. Una dey understand my country language? Abeg, if say you dey understand me very well, make you help me write am in the comment section. I dey make this video fast fast because my children dey house, they dey disturb. If you listen, you go hear im voice. Daddy, daddy, please, please, please. So, na all these things wey you go do. Hello, ma. Please, I want to know if somebody can OV twice in a circle. No, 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 no. It's not possible. Do you know what OV is? It happens just once in a circle. Once like this, in a circle. And it only happens when you don see your mensi mensi. I don't know if you guys are understanding my language. Facebook have turned me to something else, but I know the smart ones that are following me, they will understand the words that I'm using. So after your mensi mensi, then you enter to the stage of follicle development. Then after that, you come OV. After OV, then if your husband water touch the egg, and after that, the egg will implant then. But once you OV in a circle. Did you get that? I am just laughing because of my language. Thank you.